Шупашкарти тӗп пасарта ҫынсем Камчатка тӑрӑхӗнчи пулӑсене туянма черет тӑраҫҫӗ. Белуга, тунец, чавыча тем тӗрлине те сутаҫҫӗ кунта. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе сутуҫӑсем ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычина туянакансем питӗ йышлӑ. Кунти сентресем ҫине пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Пулӑра питӗ нумай витамин, омега-3, омега-6. Вӑл питӗ полезно. Илес пулать, ҫиес пулать. Пирӗн хӗвел ҫук вӗт. Эп зубат килтӗм-ха. Ну, эп ӑна маларах та илнӗ. Маларах та илнӗ. Вӑл тутлӑ рыба, но пӑртак йӳнӗрех. Камчатка пуллине пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Елизавета Семенова ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа та усӑллӑ ҫимӗҫ туянас тӗллевпе яланах Камчатка пуллине шырать. Пӗлетӗп, что рыба, пулӑ питӗ усӑллӑ пирӗн ватӑ ҫын организмне. Эп ҫавӑнпа та рыбӑна, пулӑна эпир питӗ час-час ҫиме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та пулӑ илме Камчатский пулӑ патне ҫӳретӗп яланах. Нумай пулмасть вӗлчине те илсе кайрӑм, пуллине те илсе кайрӑм. Халь палтус килӗшрӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти тӗп пасарта нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗччен туянма пулать.